Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah. 86 yıllık esaret gitti. Allah'ın hamdolsun. Elhamdülillah. Baba yaş kaç? Sen yokkenden beri esaret altındadır baba. Ben hiç yoktum. Daha evvel okunmuyor muydu bu? Baba okunuyordu da. Ah babacığım, ah babacığım. Ah babacığım, ah babacığım. الأذان لأول مرة ومعهود من هذا المكان حتى يعني قد صادق Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-aliyyil azim. Hasbunallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahi el-aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallahu ve ni'mel
Allahümme Rabbe hazir daveti tamme ve salatil kaime ve seyyidina Muhammedin ve Resulü terapiyete aliye ve Resulü makamil Muhammedin lezi dağıtta inneke la tehlikul mi'at ve nahnu neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu fazila billahi rabba ve bin İslamı dina ve bin Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem Resulü ve nebiyye. Fatiha Allah'ım. Abi neredesin İhsan? Tamam mı? Elhamdülillah.